Ma läksin ilma eelarvamusteta, puhta lähega selles suhtes, et tuleb see, mis tuleb. Et mitte unistustega, et ma tahan saada seda teist ja kolmandat või neljandat emotsiooni või kogemust, et läksidki avatud meeltega. Et minu esimene kogemus Mehhiko restoranis, kus ma võtsin menüü ette, ma ei saanud mitte midagi aru. Burrito, taco, Eesti Vabariigis tollel ajal me ei olnud isegi kuulnud sellistest toitudest. Kuna Eestist väga vähesed midagi teadsid üldse ja ajalooklassis, mina küll õppisin Ameerika ajalugu ja see oli teises klassiruumis, teises hoones. Aga see, kus oli siis maailma ajalugu, siis seal olid ilusad suured kaardid. Kõik küsisid, kus kohas Eesti on. Aga see kaart seal oli vist aastast 85, sellepärast, et Sovetlik Nõukogude Liit oli suur ja punane ja hõlmas ka Eesti Vabariigi. Et siis ma küsisin õpetaja käest, et kas ma tohin ära märkida, kus Eesti, Läti, Leedu on. Ja siis ma pastakaga või harilikuga siis joonistasin sinna 3 Balti riiki ja tegin noole peale, et siin on Eesti. See ütlus, et kui sa lähed vahetusaastale ja sul on ühte värvi päikseprillid ja tagasi tuled, siis sul on selline miks sellest maailmavaatest, siis nii ta ongi. Sul 2 kultuuri seguneb ja sa ei pruugi sellele ise üldse mingit, sa ei pruugi aru saada sellest, et see lihtsalt on siuke loomulik osa.